İstanbul'un Şirin beldesi Kemerburgaz'dayız bugün. Kemerburgaz'ı gezeceğiz. Belirli noktalarını göstermeye çalışacağız. Az önce izlediğiniz görüntülerle giriş yaptık. Kemerburgaz adını veren su kemerleri, tarihi su kemerlerini görüyoruz. Kemerburgaz'ın etrafının iki yerinde bu girişleri görebiliyoruz. Birisi burası. Yeşilin bol olduğu bir yer. Belgrad Ormanı'nın hemen yamaçlarında yer alıyor. Temiz hava, oksijenli bir hava, bisiklet sürmek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Yeşil ağaçlar, mis gibi hava sizi bekliyor olacak burada. Eğer iyi bir paranız varsa oturmak için, ev almak için ideal yerlerden bir tanesi İstanbul'un merkezine 15-20 kilometre bir mesafede bir yer.